o te atpenua pele o ta ua o Tuvalu. Te la whakaasi mai ei te paumea tu mau o ta ua i anaika. Pingota kai silia tei o te ngari o te taule kalega o la ka unanu vale vale i te natakele papa. Te la sulungina ne te malosi o te planu moana o te lani. Ia baksan kai wali maki te koseso number 1 o te na swimming uea. O te whakailonga o te mea ola e te ngā tula o tātou, tino Vaitupu, ona pese maumea tō tino o tino Vaitupu. Te tiale i lunga i te ata de ngā, te whakatusanga, o te manakongina, o te mea ola tēnei o te topa, te pēlā e loa o te manakongina, e tātou o te pusaki, o te manongi o te pula tēnei o te tiale. O lau e lima o te tiale kala i lunga, e whakasingina iei o te masenga tēnei e noko iei a te tamawhine tēnei i te waitaimi tēnei. O te whakamunanga tēnā e tusi mai dalo, tōu se tiale, o te whakatulanganga o te tāua o te whanau tēnei i loto o mātua. O te sulu tēnā, te whakatoangina ne te mātua kolonga monise, ai ne nomingina a ata e Aloisa Poasa. A te lanu o te sulu tēnā, e whakatusa ki pōlinga taule kalega o te tamawhine Tuvalu. Pati mai noa lima, i te konstet kampat